Maya et le petit nuage d'émotions. Un jour, Maya jouait dehors au soleil. Elle vit un petit nuage, une vraie merveille. Elle attrapa le flocon blanc dans un bocal. Elle ramena son nouvel ami dans sa chambre. Bien à l'abri, loin des rayons de couleur ambre, le nuage resta calme sur son bureau en bois. Mais bientôt, le petit nuage se sentit triste. Le ciel bleu lui manquait, il devint tout gris. Une pluie fine tomba au fond de sa prison. « Oh non !» cria Maya, car l'eau montait très haut. Elle ne voulait pas de larmes pour son ami beau. Le bois du bureau était déjà tout mouillé. Elle ouvrit le couvercle pour lui parler un peu. Mais un grondement monta vers le plafond bleu. Le nuage devint noir et se mit à trembler. Un zap et un boum éclatèrent dans les airs. Partout dans la chambre brillaient des éclairs. Le nuage était fâché et lançait des étincelles. Maya lui montra un grand livre d'images. « C'est normal d'être en colère, » dit la petite sage. Elle parla des émotions avec des mots très doux. « Quand tu es triste, je reste avec toi, Nimbus. Quand tu es fâché, je serai là, c'est un plus. » Maya offrit au nuage son plus doux sourire. Le nuage fut écouté et se mit à briller. Un bel arc-en-ciel vint enfin s'installer. La chambre était sèche et l'orage terminé. Maya et Nimbus s'amusèrent toute la journée. Sous le soleil d'été, ils ont bien rigolé. Amis pour toujours, qu'il pleuve ou qu'il vente. Maya and the Feeling Cloud. Maya went out to play one day. She found a cloud that wanted to stay. She put the tiny puff in a glass jar. She took her new friend up to her room, away from the sun and the garden in bloom. The cloud sat quiet on her wooden desk. But soon the little cloud felt very blue. It missed the sky and the morning dew. Gray rain began to fall inside the glass. "Oh no," Maya cried as the water rose high. She did not want her little friend to cry. The desk was getting soaked and very wet. She opened the lid to say a kind word, but a tiny rumble was all she heard. The cloud turned dark and started to shake. A zap and a boom filled up the air. Yellow lightning flashed everywhere. The cloud was mad and did not know why. Maya showed the cloud a colorful book. It is okay to feel mad, just take a look. She spoke about feelings and being brave. When you are sad, we can talk it through. When you are mad, I will stay with you. Maya gave the cloud a soft, gentle smile. The cloud felt heard and began to glow. A tiny rainbow started to show. The room was dry and the storm was gone. Maya and the cloud played all afternoon, under the sun and the silver moon, best friends forever, through rain or shine.